Siung Buana Raja. Dikisahkan di Kerajaan Astinapura sangat memerlukan sekali diadakan upacara besar. Karena tidak ada kepercayaan antara rakyat dengan raja, begitupun raja sangat susah memerintah. Maka inisiatif Sang Kresna memutus Sang Erawan untuk mencari Siung Buana Raja ke Saptapala. Sesampainya di Saptapala, digugatlah oleh Sang Naga Taksaka dengan wejangan Sang Hyang Anantaboga. Jadi, Taksaka dan Erawan mulai teringat akan pentingnya Siung Buana Raja untuk menjadi raja kelak di kemudian hari. Demikianlah sinopsis ini. Untuk selanjutnya, saksikanlah pergelaran berikut ini dari perwakilan Banjar Pengosekan Kelod dengan tujuan persatuan dan kesatuan berapresiasi seni muda-mudi Pengosekan. Dumugi kerta raharja. Om Awighnam Astu Namo Siddham. Om Aksamaning Mula. Ri Paduka Betara Hyang Mam. Lekkas satu muda disaya. Irang Prabawa. Sastra aji muang ati muda. Moga-moga. Antuk jauhing upadrawa. Mapan wimuda dwi prasana. Amukatikang Mahabharata carita. Wangikat sira Begawan Resi Dwi Puryana. Ada kala muni pura. Wiji. Sang Hyang Suryantara. Jarinan. Sira Parta Sukamri Siung Buana Raja maring Sang Petala. Wamungkah kunang carita mijil sira Parta Suta. Putrianira saking Hastinapura. Sada kala Sang Naga Taksaka ngamit Siung Buana Raja. Kacaritayang mangkin, wis sedek Sang Parta Suta. Kunang Prabawa. Ngangan-ngangan sira Naga Taksaka. Waktu geni kabar-kabar balik. Baiklah. Kala rakus, sudah terbang. Muncul sira anak tebuk raja. Déwa, Déwa Naga Taksaka. Ngoyong, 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 Déwa malik. Mirip Déwa tondén tatas, mirip Déwa tondén nawang. Sang Irawan sing ja ada lén tuah keponakan Déwa. Pianak yén Diah Ulu Bui. Kutun kakiang nyén tu Déwa. Yé, kita Sang Irawan. Mula saja cening kasatrianing Astina. Mula patut cening nrima panugrahan siung buana raja. Siung kinaraning caling, caling kinaraning ilmu pengetahuan. Bumi buana kinaraning bumi, raja kinaraning prabu. Wén pidan ya yén ada pemimpin tan madasar ilmu pengetahuan. Waluya nedahi panjak mentas tiaping. Apa buin yang ngelah rasa dengki, nyapa kadi aku? Pastika, pastika sengsara ketemu nyén tu cening. Sakéwala yén ada pemimpin suba madasar ban ilmu pengetahuan, madasar ban sastra, sas kinaraning utama, astra kinaraning senjata. Sing ada tajepan senjata di guminé tuah sastra nyén tu cening. Ingetang pesan picekat kakiang wit besik buka jani. Wén pidan ja I Déwa dadi pemimpin. Apang madasar ilmu pengetahuan. Ukuh tekéning swadarma, tekek tekéning daging awig. Waluya I Déwa Taru Gedé. Ada, ada tongos. I Panjak Déwa masayuban ritatkala ia nemu kapanasan. Udah, kakiang Sang Ananda Boga. Gargita di manah tekaya man. Suksma, suksma aturan titiang. Sampun kakiang icénang titiang pituah pinaka titi pangancang. Madak dumadik sangkaning pasuécan kakiang. Prasida jagat titiang nemu karahajengan gemah ripah loh jinawi. Ngaptan kirang pangan kina labda karya. Uduh, déwa-déwa Sang Irawan. Mai, mai, paakang kakiang jani. Rimusan pusaka pinaka Tolong, tolong. Adik-adik semua yang datang ke sebelah kami. Oh, iya. Nah, ngigel, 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 sengaja ngigel, maju, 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 terus maju. Di sengaja ngigel. Hati-hati, Dek, hati-hati, hati-hati, silakan, lari, hati-hati. Jaga teman baik-baik, saling jaga, saling jaga. Saling jaga. Silakan maju, silakan maju, kita teman-teman. Ya, terima kasih adik-adik, terima kasih banyak atas partisipasinya yang baik sekali. Oke, nomor 3 masuk. Silakan menari. Bareng, enggak, enggak, silakan dibareng, Pak Gaman, ya. Saling, saling, saling. Ya, awas. Ya, cukup. Terima kasih banyak. Ya, pihak undangan bisa arahkan sekarang yang besar. Silakan arahkan dari bawah. Terima kasih adik-adik dengan partisipasinya dengan baik. Tempatkan di tempat plena. Terima kasih banyak atas partisipasinya. Ya, sekarang lanjut, lanjut, lanjut. Terima kasih banyak, adik-adik. Terima kasih banyak. Ya, sudah, sudah. Ampun, ampun, polih, ampun, polih niki, ampun, polih. Suksma banget niki adik-adik sareng sami. Sampun ikut partisipasi dan aktivitas yang bagus sekali. Hati-hati, hati-hati. Yang berikutnya, berikutnya silakan tampil dengan baik, dengan semangat, dengan ceria, tapi penuh kehati-hatian. Banyak adik-adik kita yang nonton, mana ibu-ibu kita yang nonton. Semoga pementasannya baik dan lancar. Ya, silakan menari, silakan menari. Silakan masing-masing jaga, masing-masing sudut jaga. Ya, selesai, selesai. Ya, terima kasih, adik-adik. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak semangatnya. Terima kasih banyak. Hati-hati. Ya. Baiklah, membawakan atraksi yang baik. Kalau bisa langsung ke baratnya, adik-adik, langsung ke barat. Nonton berjejal atau lebih ke barat sedikit saja supaya ada tempat menonton di sana. Tolong pengaman minta ke barat lagi sedikit. Nonton berjejal malih, Bos. Kasapa dening Sang Hyang Haji. Muni wéh déwa Batara kabéh. Nanging warandriya sapratingkah irit. Witinutus sira Sang Hyang Kawiswara. Gumawe gemeter ikang pretiwi, abah tejo bayu muang lintang tegak lawan surya candra. Yatu mijil Sang Hyang Sudiantara amel kunang carita. Warnane wijil sira Sang Hyang Brahma maring selaning Padma Sedala. Yatan ing Hyang Sang Hyang ngaran Sang Hyang Padma Yoni. Ngribu sepak ire sang murub maring kanang cates pada natanan uti. Samangkana muja pamarsan sira Sang Hyang Brahma natan rumaring kanang cates pada. Samangkana, samangkana ri lembah tingkah sira Sang Hyang Brahma. Mangda kacaricanang mijil sira Sang Hyang Wisnu maring Dakesta Sepatra. Siksan werja. Sang Hyang Wisnu ring catus padanatanan ruh. Nan sira Sang Hyang Wisnu. Ring telembahing catus pada. Irika dedali Sang Hyang Wisnu lawan ira Sang Hyang Brahma ring catus pati nah danan ura. Aho! Desira Sang Hyang Wisnu. Nguni purwa kita minget Sang Yadnyada lawan Sang Hyang Siwa. Nguni ane semayan ngakan lingga lawan yoni. Singgih. Pakulun Sang Hyang Brahma, yayan samangkana pakulun lumampah jumujug maring luur. Waja sabda loka nadanan niru. Sang Hyang Wisnu lumampah jumujug maring sor sabda petaka nadanan wedi. Sang Hyang Brahma menunggu. Adnyanta tebe prayang mijelakan guna sakti. Wak brajra ngomja sari ya kami segera. Wangi sungu suten sira nadanan uli. Mangke Sang Brahma njelaken guna sakti nadanan udi mapan miwat maring kasidian pinaku geni murep. Wah. Wah. Wisnu tikida kanten nganten narining Sang Hyang Brahma kayu mangke. Sang Hyang Wisnu lumampah maring sabda petala. Lumampah nira nadaning anu cen semaling kanang cati pedas. Sang Hyang Padmayoni. Tontonakena lampah sira Sang Hyang Wisnu maring sabda petala nadanan ruh. Mangke mapan beda mirang cina maring sabda. talinatanan niki. Menawi anu sungsit maring sanang sabdalu. Biparai lumampah ing Betara Wisnu maring susut pengkala kini. Lumaria sirgera sigraya melampah. Mangga parcaritaning maring swarga natanana. Oi, jel nira Sang Hyang Widyadari. Widyadari maring swarga natanana. Piparaya. Panguncan yogan Sang Hyang Wisnu ring pertiwi tala natanana dih. Sang Likang ayu maring sira. Natanan undi ring ni menawi lungguh sira Sang Hyang Wisnu nedan. Samangkana ing ulun pipraya mamaling maring kanang swarga natan. Segera mampah maring. Wah, Sang Hyang Wisnu. Ayu mangke beberayuan pemat wah angwarah. Mangaran wah sida guna danan wedeh. Wah, ngarani ngraos sida, sida ngarani. kawanan kecintaan. Orang melaksana tekén fungsi jagat. Dadi buat pidan yo. Aduh, wéh. Sida ngurupang hana laksana lan rahayu. Caritana. Mangkin Sang Hyang Brahma sida ngamet lingga mapan lingga maran. Sang Hyang Wisnu sida ngamet Bhârata. Sang Hyang Wisnu mapan yoni ngaran Bhârata. Mangké sampun ada lingga lawan yoni. Urip kalantas ingkang hana tribuana ngaran purna kuasa. Dan wénten sané kabaos kawastaning catur buana maring kandang jagat nika mawinan sampun kadados sampun patanggalan maring yan tan hana yan purna cangkepan Sang Hyang Wisnu Purasa lawan Pradana nénten prasida jagaté jagi rahayu. Mriki inggih asapunika pamargin pangangkat titiang cerita sané puput antuk titiang. Ya, foto bersama dulu. Sebagai persembahan terakhir. Bajang Angin dengan tolak reklamasinya. Terima kasih banyak. Ini adik-adik betul-betul telah menunjukkan aktivitasnya. Ya, sebagai cara terakhir, ya, silakan adik-adik. Karena waktu juga, awas kakinya. Ya. Terima kasih, terima kasih. Kita angkat sekarang menuju terminal. Semoga adik-adik bisa menikmati, tapi hati-hati, hati-hati. Hati-hati, hati-hati. Jangan ada emosi, ada emosi. Harus bersenang-senang, harus bersenang-senang. Harus bersenang. Jangan akhiri dengan emosi. Biar adik-adik semuanya senang. Dan semoga tahun berikutnya adik-adik bisa aktif kembali, bisa menciptakan sesuatu yang baru lagi. Selamat saya ucapkan kepada adik-adik atas partisipasinya lagi. Adik-adik yang begitu.